Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov clip video no kuv yuav coj nej mus saib tus txiv ntxawm tua tau ib tug ntses pas nis txawv heev li. Yog li ntawd tus ntses no yuav zoo li cas sawv daws sib cog mus saib thiab muab txoj kev xav seb vim li cas tus ntses ho mus zoo li ntawd na. Xws li tus ntses no, lub qhov ncauj pob taub thiab qhov ncauj sab saud nws ua tus kaus zoo ib yam li qhov ncauj vaub kib. Muab piv tus ntses no rau lwm tus saib seb nws lub qhov ncauj zoo li no. Saib thiab nej ho xav seb tus ntses no yog nws phim pov kab tib thaum me tuaj npog los yog hais tias ntses txawj pais ua nas tsuag ib yam li lawv tham thiab. Thaum pom tus ntses no tas lawm, kuj muaj ib co kwv tij phooj ywg lawv kuj sib tham xws li ntawm no. Ua los yuav tsum yog pom tuaj plaub li ntawd yog kiag tus nas tsuag mas mam hais os. Pom kiag tus ntses pam cas mus ua qab tus pom kiag tus YouTube nyob ntawd ces lawv tias yuav hnov dag tas ib sim neej no na. Pom cov tus sib tswj no mus ua tus kauv na, ua tias quaj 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 mus saib ces ua tus kauv ua tus kauv tus kauv tus kauv seb tsov thiab muaj poj ntxoog muaj los. Koj pom kiag los tsis tau pom a? Pom los. Pam cas mus ua tsov thiab muaj poj ntxoog. Pam ni mus ua ua no nas tsuag los pom. Cua nab mus ua kauv los pom. Cua nab, cua nab tij. Cua nab toj siab mus ntswj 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 no ces ua cov kauv seb toj siab. Nej laus li ko, nej luaj li ko nej tuaj pom cov cua nab luaj taub tes ne. Cov nab luaj taub tes peb khawb tej yeeb nyab puag pem tej yeeb tej pom. Txhua lub xyoo txhua lub hnub li. Yog hais li no ces peb cov Hmoob Nplog ces thiaj Tam sim ua tus qav ces nws tsis yog ib chim xwb lauj, ham ib hlis mas nws twb ua laib tus qav lawm, qav taub mus ua. Qav taub tam sim nws ua tes taw ntev mus mus. Tam sim li cas los yog tus maum qav cag thiab ntawd, cov ntses xya yuav mus ua qav mus ua lwm yam tsis laib. Lwm yam xya mas ua lwm yam tsis tau. Aub txias Hmoob twb tsis xya me nyuam aub no nej yuav mus hais. Qhov dhau los ntawd yog sawv daws sib tham txog ntawm tus ntses pam ni ntawm no. Yog li ntawd tsoom saib sawv daws kuj ho saib thiab muab txoj kev xav seb yog vim li cas tus ntses ntawm no nws kuj ho zoo txawv tshaj li lwm tus. Qhov nws txawv xws li nws lub qhov ncauj pob taub tsis thooj li lwm tus, xws li ob tug ntawm no, tus no lub qhov ncauj luv, tus tom no qhov ncauj ntev. Ua ntses thuaj pais peb pom ntses pam ni ces zoo yam li tus ntawm no xwb. Lub qhov ncauj ntev ntev zoo nkauj li no. Ho tus ntawm no lub qhov ncauj pob taub zoo li no, saum taub hau nkaus cov tuaj ib tug nyuam kaus thiab, tuaj ib tug nyuam kub thiab, qhov ncauj sab saud na. Txawv kawg kiag na, sawv daws yuav tsum muab txoj kev xav seb yog nws tshwm sim ua cas nws ho zoo li no. Ntses puas muaj feem mus ua tau nas tsuag ib yam li lawv hais thiab.